Sá sem að gerði umslagið hér með okkur, hann Joe Pettagno, hann hafði unnið með Kings meðal annars. Og við vorum mjög hrifnir á honum og við lögðum okkur fram að hafa upp á honum og hann bjóst þar út á landi og við áttum sem sagt að það við vildum að hann teiknaði mynd af okkur í gervunum sem að við hafðum svona diktað upp og fórum í svona einhvers konar ljósmyndabox á bensínstöð í Bretlandi minnum bensínstöð einhver svona hraðmyndakassa einhvern en það hafði slest eitthvað upp á vinskapin Sigurður Bjóla næmgeðja og svona, við kvæmur hann hafði tekið eitthvað nærri sér sem sagt hafði verið í stúdíóðunum deginum áður og var semst ekki tilbúin að fara í myndatöku þess vegna endaði hann hauslaus en var með skeggið eftir sem áður svona sem eigin skeggvöxt á hinum ímyndaða andliti á myndinni ósýnlegi maðurinn Í barnargarðinn þeir lögðu hærðinn með sumarið var fyrir bí Tívolí, Tívolí, Lílí, Tívolí